mpira huu wa chisako wina achinyidwa ochinyidwayo avomerenda achinyidwa bora osabera palibe zobera ochinyidwa avomereze ine ndachinyidwa owinayo anene kuti ine ndawina sikuti ochinyidwawo tusi timu iyayi ndi timu nkona ine aliyense sindingamutukwane ndikuwalemekeza koma chimene ndikuona ineyo chisango cha chaka chino ena auna malaulo chaka chino ena auna malaulo amakhala amunaona kungoziyerekeza amuna ena kuona zika na ukongola basi noti aja ndikakufusira kamozi ndikutenga ineyo ndili. Yes, comrades. Good evening. Good evening, comrades. Comrades. Drama after drama. Pena master udaba. Kodi campaign mene ikatera kuti. Zosangalasa kwambiri. Aliyense amafuna kuwina. That's the problem. Paziko la pansi muntu wina aliyense amafuna ziwina. So kuwina is not simple. Commercial to win is easy. Just do what is the right thing for the people. Bas, kuwina kwa pandale. Si kapena kuziwa, kuyankhula, kapena kuziwa kupanga ndale. Hai. Koma just do what is right. Kodi cheni choona chimene amalawi akufuna ndi chani. Bas, you win the elections. Ndiponso munthu umafuna kumaona kodi nthawi imene tili moyi mavuto atha uchokera kuti. Ngati uchokera kwa msogolo wa dziko, you don't give that person another vote or another time. Kachakwera kulakwisa tinapasa vote poyamba, that is failing. Ngati amalawi tikuona kuti chakwera akulakwisa kuyendesa boma lathu kapena popanga ziganizo zabwino zoti amalawi tonse tikhutire. Why should we vote again for Chakwera? Ngati chimozimozi tikamona boma la anzathu achipani cha DPP. Ngati amene akuona DPP ni chipani chabwino kapena choipa. Maga DPP mwina chipani choipa. Ngati mukuziwa DPP ni chipani choipa china chipangapo nkhanza poyamba chili mboma. Why do you vote for it? Nanga anthu andale watikuwaona makandidate osiyana-siyanawo. Ngati tikuwaona kuti ndi anthu oipa. Why should we vote them again akamatinamiza mabosi? 30 days or 30 something days yasalai ndi nthawi yoti Malawi tione chilungamo. Tipange zinthu zooneka kumaso kwa anthu, tisimikize kuchoka pansi pa mtima wathu tifuna munthu otani kuti asinthe zinthu ziko muno. Mavuto tili nawo munomo mobwereza ndi mavuto akayendesedwe koipa kwa chuma. Kayendesedwe koipa ka chuma choyamba kwenikweni chomwe chimaononga chuma cha dziko lathu lino. Chaononga chuma za dziko lathu lino ndi kuba. Yemwe timati Katangale. Katangale chimozimozi mawu kuti kuba. Munthu wakuba amakhala so Katangale. Katangale ndi kuba chimozimozi. Koma ngakhala kuba kwache kumakhala mwa njira zosiyana-siyana. Kapena ma network, kapena ma syndicate pachizungu. Kuba mwa maplan. Kuwabera anthu amphawi pa ndalama zomwe zena kuti zathandize mu njira zosiyana-siyana kutukula miyoyo yawo. So tili panopa lero tikuziwiratu kuti kumalawi kuti tifuna munthu oziwa kayitisika chuma. Chuma chikamayenda bwino kumakhala kuti Katangale kulibe. Chifukwa aliyense amakhala okhutira ndi zimene amapeza pa nthawi imene boma lampangira timati creating a conducive environment. Kupanga nthawi yabwino, nyengo zabwino boma lizipanga mapulani abwino. Kuti Malawi azipanga business azipindula. Kandi ulimi, kandi zaminjira, zamigodi, kazokopa alendo. Ngati malamulo aziko ali abwino. Chuma chikamayenda bwino kumakhala kulibe kuba. Aliyense amakhala ali nazo zache. Koma ngati ulibe zako ndezi amazaza kuona kuma prison kwathu kumazaza. Something is amiss. Ngakhala anthu ena amene ali kundende mwina tikuwazuzwa ndakuba. Koma mwina siyofuna sanafune kuti akhale kundende. Kapena analibe zilako zokaba. Koma tiwoti boma limene limakhala lilipolo silinakoze njira zoyenerera zakayendetsedwe chuma. Anthu ena amakhala osowekera ngakhale amalimbikira mwa mtundu wanji kugwira ntchito kukhesa thukuta kuti akhale moyo wabwino.
So nthawi zina anthu akhala prison mumu tentaganizire kwambiri chifukwa chani anamangidwa. Suti kapena ndi aliyense amene ali ku ndende ndi munthu oyipa ayi, koma boma sinakoze mwina zinthu zina zomwe zinapangisa anthu aja kuti ngati olakwa. So palibe munthu amene amazuka mamawa kungozuka basi osaganiza zogwira ntchito kupita kwangoba ayi, kumakhala pali china chache chomwe iye chamusowekera, boma silinamthandize. Mwina sinamtume ku sukulu bwino, kapena chifukwa kuti zipangizo mwina sukulu zinali kutali kumene anali, mavuto osiyanasiyana. Boma sinakoze mwina njira zina zabwino zoti munthu uja akhoza kukhala wabwino, kenako anazasowekera munthu wa munthu everyday. Umayena zuwa likamalowa umayena kuziwa kodi mimba mwanga ndayikamo chani, kodi mawa ndivala chani, mawa ndidya chani. Palibe munthu oyipa mziko ngati ndende zathu kumalawi kuno zili zodzaza ndi anthu omwe akubera nzawo kapena kupangana nkhanza nzawo, si china ayi. Tionenso mbali ya boma chuma chikuyenda bwanji. Kumene kumakhala kuba kwambiri ndi maiko omwe kumakhala kuti kumene koko malamulo ena dziko sakuyenda bwino, kapena usugulu wa dziko sumayenda bwino. That's why kumakhala maupandu osiyanasiyana. Mukati mkumbukire nthawi ya chipani cha DPP, anthu achialubino amaphedwa, nyama yawo anthu amanena kuti ndi golide, mafupa awo amanena kuti ndi golide. Zonse zija zinali njira zofunira ndalama, kuti mafupa a alubino, mano a munthu wa alubino, kapena mikozo, kapena magazi a munthu wa chialubino amapangira ndalama, pamene sizinali choncho. Koma zimene zija ngati andale ena amatchulidwa zinali nkhanza. Ngakhale anthu ena sanalangidwe pa nkhani zimene zija zoti nthawi ya DPP amapha malubino, anthu ena sanalangidwe mpaka lero ndi amoyo. Kumakhala kuti maboma amene alipo mphamvu alibe zowamangira anthu amenachi. Komanso munthu ophansi zache amakhala fiti, amatha kusamba mankhwala osamangidwa ndi apolisi kapena wina basi. Chwa ufiti kumalawi kuno ngakhale mconstitution athu mulibe, koma ufiti kumalawi kuno ulipo, ndipo ufiti wake umakhala nkhanza zomwe takhala tikuziona amalawi timapangirana. Nkhanza zazikulu kwambiri zimene kapoera ndi za usogoleri, ngati mmene achakwera akutizunzira kuno ku Malawi, mmene achakwera anazunzira vice president kuno ku Malawi Saulos Chilima, yemwe anayika pa mpando. Ndiye comrades Malawians, ineyo ndikusimikizana Malawi kuti panopa I can see who's winning. The winning team ikuoneka. Taona line ya running mate taiona, koma running mate ya Daso Kabambe ndi Mafizi Mtumbuka. Timu imene iyi, the pair ya Daso Kabambe ndi Mtumbuka, ndi pair yemwe aliyense kumalawi kuna kuikapo nzeru. Even amene sakuziwa olosana pite mklasi akamamva za Kabambe ndi Mtumbuka, kumacha kuoneka these guys are rising rising up every day. Amalawi tikumachita build more hopes pa nthawiri wawa. Their campaign is too smart. Mtumbuka was here in the north, Kabambe was here in the north, anasempana kusiyana mayendedwe. Kabambe went to central region, pamene Mtumbuka anasala kumpoto kuno. Watamanga kumpoto kuno, Mtumbuka today is in central region kumujoina Kabambe. Something that is very beautiful. Komanso UTM ndi chipani chokonda mtendere. Anzatu olephera wa MCP ali kuno kumpoto. Ndipo koyamba lero mpaka achakwera kwa gona ka ukalonga ka uchitipa kumene anakagona akufuna Malawi kuti apase vote. Zizoveza sisoni kwambiri. 5 years in office achakwera anthu kumpoto sana tione ya. Misewu imene akwera ndi gamoto zodula za pamwamba vima VX vikulu. Student osefa Malawi tingagule gamoto ngati zimene zijaya. Simagula gamoto zocheperapo zimene zija. Koma chemwe achakwerani kusancho kuti ngati owaenda bwino kumpoto kuno magamoto odula amwamba. Aina uzauti akuti tukwana ife ya Malawi omwe gamoto zathu si za mphamvu kuyenda misewu ngati imene ijaya. Misewu imene yayenda chakwera leloli anazonjeza okha kuti azayikonza misewu imene iyi. Ndipo lero azionera okha kuti kumpoto kuno zonse zimene akhakuta kupeko zaboza kuza ndi misewu. Kakwera Chiweta chimozimozi zenaona achakwera zomwe anatilonjeza ife zomwe sanachita. So comrades Malawians, when you want to see the winning team, taona Daso Kabambe ndi
Mathews Mtumbuka mmene akuyendera. Someone is saying wina ake ambiri makamundifunsa kodi Michael Usi alowa ku DPP, kodi Michael Usi ku MCP ayamba napo. Michael Usi ni munthu wa drama, but that guy somehow ndi munthu wozindikira. Ineyo kumbuyo konane napo ubale wa Michael Usi ndi ubale wa MCP uzatha, koma ubale mene ukatha siupindula wina aliyense. Michael Usi akhoza kuvutika politically, komanso MCP moralo ikhoza kuchepa by not treating Usi very well, and that is going to be our advantage achipani cha UTM. Ineyo ndikhoza kukhala munthu wodabwa kwambiri kuona kuti comrade kapena nzathu uyu Michael Usi vice president wa dziko lino yemwe atenga malo a Saulos Chilima wa chipani cha UTM, ndikhoza kukhala munthu wokhumudwa kwambiri kuona Michael Usi going back ku DPP. I'll never be happy. Sindingakhale munthu wokondwa ayi. Nangati Michael Usi angapange ubale ndi chipani cha DPP kulimbana ndi chipani cha UTM kapena cha MCP, amalawi ineyo sindikhala wokondwa ayi. I'm not going to buy that. Ndipo Usi atakhala kuti amadana ndi azinzache kapena ku UTM kanadana ndi anthu aku UTM, nangati Michael Usi angabwerere ku chipani cha DPP kapena ukapanga ubale chipani cha DPP apart from UTM, not Michael Usi pena pake mulungu amuona. That's quite unfair. Zosakhala bwino ayi. Sichingapereke chithunzithunzi chabwino. Michael Usi lero ngati akuyenda ndi galimoto zolira masairini is because of chipani cha UTM. Ausi ali ku UTM analibe udindo wina lonse ku chipani, koma anatengedwa ngati running mate anakhulupirira Saulos Chilima. Panopa tikamanena kuti maintaining SKC legacy, timamba taona Usi, kodi Usi legacy ya SKC ayendesa bwanji? There's no way Michael Usi can go to DPP and maintain SKC legacy yomwe yakudyera panopa ngati vice president wa dziko lino. Sizingakhale zabwino ayi. Ndi bwino Michael Usi azichepese abwerere kumene wachokera ku UTM, apange ubale ndi UTM. Iye zake zili bwino kale, atengere chisanzo chabwino chomwe anapanga Saulos Chilima kumutenga Chakwera yemwe anali chabe member of parliament and leader of opposition. Saulos Chilima anazichepesa ndi kukhala running mate wa Chakwera omwe analibe kena kalikonse. Saulos ndalama zimene amalandira ma incentives amene amalandira ngati vice president wa dziko anathandiza Chakwera ku opposition kulowa mboma. I wish Usi must think twice. Inde audience zake alibe mlandu, koma zimene akudya Usi si mlandu, akudya zaini ache achipani cha UTM. Ngati anachotsedwa mchipani pa nthawi imeneyo anataya chipangano, komanso ananyozera zinzawo omwe anapeza ku chipani. Ngakhala Usi kuveka mphekesero yoti anayamba nawo chipani cha UTM kumbuyoko, komabe panopa mmene zilili to maintain SKC legacy, Usi ayenera kubwerera ku chipani cha UTM. Azichepese anthu osewa ndi amozi. Sizingakhale zabwino kuti Usi akapange ubale ndi chipani cha DPP komwe apita Mutharika amachokera ku Toro. Dasuka Bambe also is coming from Toro. Usi is coming from Mulanje. Sizingakhale zomveka ngakhale ndi ndale kuti Usi apange ubale ndi APM kumalimbana ndi Dasuka Bambe ku Lomwe Belt. That's quite unacceptable. Zosakhala bwino. Ndi amalawi ndi ndale zizi koma tione anzatha ku Lomwe Belt ndi anthu odala kwambiri. Anatusapo kale ma president awiri, Peter ndi Bingwa Mutharika, komanso kuli vice president ku Lomwe Belt, komanso kuli candidate ku Lomwe Belt wa chipani cha UTM Dasuka Bambe. Nkhani ili apapa iyi ni nkhani yokuti Michael Usi ayiwale azichepese. Pali maboma ena kapena ma region ena ngati kuno kumpoto sinabe tatusapo msogolo wa dziko kunoko tima ukhani marani mate, koma ulani mate weniweni waoneka panopa osali nthawi ya kumbuyo iya. Kumbuyoko kumpoto kuno kunali vice president Khumbo Kachali, koma sanapite anangolowa pelepo chocha maliro. Panopa nimene taona marani mate kumpoto chipani cha MCP ndi chipani cha UTM. Taonako kuti tili marani mate. Anzathu aku Lomwe Belt mnapindulako kale
ifa kumpoto sinapinduleko yayi chonde nkhani imene ndinena pa ya Michael Usi aganize kawiri. SKC legacy munthu oyamba kuipanga respect aina kukhala Michael Usi no matter what. Ena fe tizingosatira Dasu Kabambe inde akuzapanga maintain excuse me Dasu Kabambe akuzapanga maintain SKC legacy. Koma Usi must set a good example of being a person of high integrity. Kumakumbukira komwe wachokera. Ausi kupita ku DPP kusiya UTM sizingapindulira hayi. Komanso Ausi nzeru zimene ali aonesa lero kuti ayamba kunyoza kapena kulankhula kwa anthu ndi wa Malawi zofunga za chipani cha MCP, that's welcome. But the idea or whatever he has done chwene wapanga Usi poyamba kumanyoza boma la Chakwera lomwe yeye ali vice president asazionongere mbiri kupita ku DPP. Komanso si Ausi ositi kuwaopa masiku asala 30 days awawa ngati Ausi atapange mistake kupita ku DPP zawo zada sitasiya tipanga campaign chifukwa Ausi saukamba za fundo zomwe azapange akazalowa mboma pamene Dasu Kabambe akuza Malawi zomwe azapange zani akazalowa mboma. Ausi fundo zawo tikuzimva koma sizikakhale sinameta zimva zenizeni mwamvemvemve mene ndinganenera. We don't understand or Amalawi ambiri sili kuziwa unless tione mwina manifesto yawo. Kwa manifesto ya UTM ndikumva kuti khala weekend kapena one of the days tizaona fundo za Dasu Kabambe komanso fundo za Usi tizaziona. Koma fundo za Usi zikanakhala bwino akanabwera ku UTM. And that's my position. Sindikudana nawo Ausi kapena kunena kuti mmene apita ku DPP tikuwaopa hayi. Ife campaign tipanga ya DK. Chifukwa DK amaziwa ngati sitikachuma komanso anagwiramo ntchito boma. So comrades Malawians, this is my position today. Musaope china chilichonse zonse zili bwino. Campaign ikuenda bwino. The winning team ndi Dasu Kabambe ndi Mafuzi Mtumbuka. Palibenso kusintha hayi. 30 days iyi tenti gwire ntchito kati ndi makaka chipani katibe matiro a chipani chachikulu tikhandi placard yoonesa Dasu Kabambe kuti Amalawi azamvotere uyuyu akazaona chithunzithunzi chimene chocho chimene tizionesa kwa anthu pali Kabambe ndi Mafuzi Mtumbuka chimene chocho chimene tizigulisa. Si nthawi yoti panopa tingamati tibe materials ayi panopa ni nthawi yothamanga pa ground. Kaulibe malaya chipani kauli malaya chipani kumalayi kuno kufunika msogolo wabwino. Msogolo wabwino ndi Dasu Kabambe ndi Mafuzi Mtumbuka. Comrades, good evening.